Hnub no na peb rov tuaj thaij zaj movie hais tias ua nyab yuam kev daim yim os cov phooj ywg. Ho pab txhawb nqa thiab soj qab saib peb zaj movie no thiab peb yuav, kuv ces niaj hnub tuaj nyob ua movie nrog rau zaj movie no lawm xwb. Na koj yog tus neeg ib quab tshaj plaws txhua txhua tus na. Soj qab saib no kuv coj nej ob tug ntsib ob tug nas ej quaj tshaj plaws na, quaj tau tu siab tshaj plaws. Nej ntsib ob tug nas ej quaj tshaj plaws na thiab tau tu siab tshaj plaws. Kab ziag los tom tig los tom no. Ntxawm, txhob ntxuav tes ntev mas. Kuv yuav coj neb los ntsib nkawd tug nas ej no na. Zoo kawg mas. Ces thaum koj tsis ua movie ces koj ua paj ntaub no xwb los? Zoo kawg mas, rau rau siab ua thiaj li tau noj na. Es kab ziag, zaj movie tias ua nyab yuam kev ntawd na, nej ua txog phaj dab tsi los? Phaj xya los? Hnub no koj tseem ua ntxiv tib? Tseem ua toj phaj yim los? Zoo kawg na cov phooj ywg na, soj qab saib. Kab ziag no ua paj ntaub los ua zoo nkauj kawg na. Tab sis mas kuv tsuas paub tias ua paj ntaub xwb zoo nkauj xyov tsis zoo zoo cas. Kab ziag, zaj movie no puas tu koj siab heev? Tu kawg nkaus los? Yog vim li cas tu siab? Tu qhov yus mus ua tsis tau lawv ib tug nyab zoo ne, es lawv tsis pub yus noj mov los. Koj xav tias yog tiag tiag na? Koj xav tias yog tiag tiag yus tus qub hluas nraug puas tseem tos yus lawm? Tsis tos lawm. Ua li cas ho tsis tos? Vim yus lub siab phem. Es leej twg xav kom nws cav ua rau qeb nws li. Los. Nws yeej tsis tshua nyiam yus thiab. Los. Koj xav tias tsis tos no los? Tsis tos lawm. Yog los, yog tus hluas nkauj, yog tus hluas nraug mus yuav poj niam ces hluas nkauj tsis tos lawm, tab sis mas tus hluas nkauj no ces tus hluas nraug tseem tos ces muab hais los txiv neej kuj siab zoo tshaj. Lam na, tus hluas nraug tsis tos yus na, yus mus yuav txiv ces luag tsis thiab tij li lawm xwb es, ho yog hluas nkauj mas kuv tseem ntseeg tias yog nrog poj niam tas rov qab tuaj tham, tej zaum tus hluas nkauj tseem tham. Yog li ko no txiv neej siab ncaj nraug na. Ncaj tshaj plaws ua kiag tus kov suab qhwv kiag rau hauv. Kuv coj nej ntsib ob tug nas ej na, Ntxawm thiab Kab Ziag. Kab Ziag, ua li cas tsawg zaj movie tsawg zaj movie los koj ua tus quaj tu siab ntawd xwb, nyob ntawm koj lub neej ne koj tu tu siab yog tag dhau los los yog koj xav txog zaj movie los yog cas koj quaj? Kuv lub neej os, kuv lub neej ces nws yeej muaj qhov ntsib txoj kev tu siab txoj kev nyuaj dhau los yom, ces kuv thiaj li quaj taug tau tau, yog li ntawd kuv quaj taug tau tau lawv thiaj li tsawg daim los muab kuv ua tus quaj taug. Quaj taug es koj kev nyuaj siab ntawm koj ne, koj zaj movie ntawd ua nyab yuam kev no puas raug koj los yog koj lub neej ne koj puas pom luag tej ua li ntawd koj quaj los, los yog koj xav ntawm cov ntxhais koj tu siab koj quaj koj xwb? Nws muaj ntau yam yom, ntawm kuv mas kuv kuj tsis tau muaj li ntawd thiab, tiam sis nws yeej muaj ib nrab nws pais li ntawd los yom, kuj pom tias lub neej kuj ntxim tu siab tshaj plaws li thiab, yog li kuv kuj los tu siab thiab ho kuv kuj ntsib ntau ntau yam txoj kev txom nyem no yom. Lub sij hawm thaum kuv quaj ntawd ces kuv xav txog kuv txoj kev txom nyem uas yav tas los kuv peem peem mus txog muaj hnub no, hnub uas tam sim no kuv thiaj li zoo li no yom. Yav tas los mas kuv yog ua lub neej txom txom nyem li ntawd, kuv ntsib kev txom nyem los ntau ntau, yog li kuv thiaj li quaj tau tau. Lub sij hawm yus quaj ces xav txoj kev txom nyem kev tu siab. Yog mas. Kuj zoo kawg thiab. Ces yog li ntawd ces tsawg tshav los yus thiaj quaj. Yog mas. Ntxawm koj ne, es koj cov koj zaj movie tias ntsuag puab roob vuab ntsa no kab ntsa yam, paj ntsa. Es qhua hnub xwm ntawm koj ne, kev xav ntawm koj ne, ua cas koj thaum txog kiag tshav quaj, tshav mob siab koj quaj, koj lub neej ne yeej ua nrog ntsuag los thiab yeej tu siab los yuav ua cas no? Es txog kuv lub neej ces yeej ua nrog ntsuag thiab yeej tsis muaj niam muaj txiv, yeej tsis muaj lub chaw nyob li ntawd thiaj li quaj. Yeej tsis muaj lub chaw nyob tiag tiag. Tsis yog lam ua neem ho yeej yog tiag tiag. Yeej tiag tiag. Yeej tsis muaj niam, tsis muaj niam muaj txiv tuag lawm tab sis txiv ho mus yuav niam tshiab ces niam tshiab los ho tsis nyiam thiab ho mus nyob rau ub rau no yam li lub neej ntawd thiab ces thiaj tu siab thiab quaj. Ces yeej rawv rawv li yus lub neej lawm, tab sis yeej tsis yog muab yus lub neej los ua. Yeej yog ib nrab, tab sis mas yog yus yuav ua rau raws li ntawd thiab mas tsam ho ntawd ces ho quaj heev dhau thiab ces ho tsam ntsia ho tsis ntsia, ntsia ho tsis ntsia. Ces muab ua li ntawd kom txhob tau quaj. Kuj zoo kawg mas. Es koj ne, zaj movie no tag ne, koj yuav zaj twg ntxiv thiab koj puas yuav nrog peb nyob ua movie ntev ntev mus ntxiv? Ua zaj no tag ces yeej xav hais tias yog cov phooj ywg sawv daws ho nyiam saib thiab no los tseem xav nrog nej nyob ua nam ntev ntev mus rau sawv daws saib. Zoo kawg mas, kav tsij nrog peb nyob ntev ua movie ntev mus vim rau qhov tias neb peb ob tug nas ej no na, yog ob tug quaj tau, quaj heev tshaj plaws na. Ib hnub no ces tsis paub hais quaj tsawg zaus li, suav tsis laib lawm vim rau qhov tias tsuas muaj quaj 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 li quaj. Ho peb tus nas ej Kab Ziag pem no los hais txog qhov quaj xwb ces txog tsham tu tu siab, ces yeej tej lub sij hawm ces peb yeej ntxias tsis tau na, txog tsham tu tu siab, tsham mob siab thiab tsham raug raug yus lub neej, raug raug yus txoj kev nyob siab, raug yus txoj kev mob siab ces yus yeej kua muag los los kawg. Koj peb cov saib xwb na, peb tej thaum peb twb quaj nrog neb kawg na, ces yuav tsum yog tias kev mob siab ntawm yus na yom, yus lub neej yuav tsum ntsib kev txom nyem, kev mob siab, kev tu siab dhau los mas yus thiaj yuav mus hloov mus ib tug tib neeg ua movie es cov nam ntsuag thiab nam tu siab no ntau ntau. Neb puas xav li ntawd? Kuj yog thiab, yam li cov ua tau nam ntsuag ces tej zaum nws yeej muaj ib txhia mas nws lam ua yom, tiam sis mas feem coob mas nws yeej muaj txoj kev txom nyem dhau los los yog li ntawd nws thiaj li ua tau cov nam ntsuag los yog tias thiaj ua tau cov nam tu siab thiab thiaj li ua tau ib tug neeg quaj tej zaum nws yeej muaj txoj kev tsaus ntuj dhau los nws thiaj li quaj tau yom. Nyob nyob kom ib tug tib neeg pauv pauv kab tib ces li mus quaj ua nam quaj ntshe tej quaj tsis laib yom. Tsis laib, tsis muaj kev tu siab thiab yus lub neej tsis mus li ntawd ces yeej quaj tsis laib. Yog tias nyob es twb tsis muaj kev zoo li ntawd ces lawv tias koj quaj yeej tsis muaj twg quaj tau, tab sis koj lub neej yeej mus li ntawd lawm ces txog tsham tu siab yus lub neej raws li qhov ntawd thiab ces yus thiaj quaj tau thiab. Es ntxawm, koj qhia koj lub npe lub xeem koj qhov chaw nyob, vim rau qhov feem ntau lawv tsis paub. Kuv lub npe hu Ntxawm no mas, lub npe hluas nkauj, lub npe Paj Ntsais no yog lub es dab laug lawv tis, ces nim no ces yeej hu Paj Ntsais no. Tab sis lub es lawv paub coob tshaj plaws ces yeej lub hu Ntxawm. Tej kuv nyob, es kuv twb nyob tsis muaj chaw li, kuv yuav qhia cas, kuv ib lub neej zoo yam kuv daim nas ne. Tab sis kuv neej yeej nyob tsis muaj chaw, tab sis kuj hnov tau hais tias kuv txiv lawv kuj khiav los caum tus txiv ntxawm lawv nyob rau sab Qhab Qhais thiab. Nyob rau Xeev Khuam no los? Tab sis mas yus neej zoo ntawd ces yus tsis mus txog tod li. Tseem nyob thaj chaw twg kuj tsis tau pom li thiab los puas yog? Hnov tias los nyob tod tiam sis tsis tau pom li puas yog? Yog tham txog kev tu siab thiab, tab sis mas txhob hais ntxiv ib tsam quaj ces koj lam ntxias tsis tau thiab. Tham txog kev tu siab thiab kev mob siab kev poob kua muag no ces tej zaum neb yuav muab ntau dua kuv. Ho kuv no mas ua raws li lawv lub neej, peb txoj kev ua movie no mas kuv tsis paub neb xwb, ntawm kuv tus kheej mas kuv ntsuas zaj movie tias tu siab ces kuv tu siab, zaj movie kaj siab ces kuv kaj siab, zaj movie lom zem ces kuv lom zem no xwb. Ho neb mas Kab Ziag mas kev tu siab ntawm Kab Ziag kuv kuj tsis tau paub thiab vim rau qhov tias Kab Ziag wb ua movie ua ke xwb tsis tau noog thiab tsis tau nrog Kab Ziag tham kom zoo zoo kiag. Ho Ntxawm los yeej tu siab khuam thiab saib no ces yog nws piav txog nws lub neej yus thaum twg ces quaj li quaj quaj li quaj thiab. Kuv kuj tsis paub tias nkawd ob tug no ces peb tsuas lam nyob ua ke xwb, nkawd kev nyob siab nkawd yeej zais to to, nkawd yeej tsis lam piav qhia rau peb paub li thiab ces peb yeej tsis paub li thiab. Yog leej twg ho xav paub thiab leej twg ho xav noog kom paub tseeb tshaj no rau peb ob tug nas ej thiab leej twg ho nyiam na, peb ob tug nas ej no los hu tuaj noog na. Sau ntawv hauv Facebook thiab hauv YouTube los yeej tau ib yam nkaus, Facebook na yom. Es koj tus Face, neb ob tug Facebook qhia ob tug kom tib neeg txhob puv puv lawv thiaj li txais tau. Kuv tus Facebook sau hais tias Hlub Ib Zaug Vwj no na. Ho kuv tus sau hais tias Paj Ntsais Kwm no xwb. Paj Ntsais Kwm zoo kawg mas nkawd. Kuv yeej xav tias tsis ntsib neb ob tug nas ej no, ob tug quaj quaj heev peb thaj tsam no ces neb, peb cov movie neb ob tug quaj tshaj plaws na nkawd na. Kuv saib na, quaj li quaj, txog tshav quaj los quaj, tej thaum yus yeej ntxias tsis tau li, hais lus zoo los quaj, hais lus phem los quaj li, xyov yog thaum quaj quaj ntawd yog neb xav dab tsi, hais txog ntawm neb ob tug kheej na. Xav txog txoj kev tu siab ntawm yus tus kheej, yog tias luag yim ntxias yus yim xav mus deb tshaj plaws, thiab ib yam li yus xav tias yus lub neej tej zaum nws kuj yuav los hais zoo rau yus ces yus kuj muaj ib qho kev zoo siab thiab tu siab nrog sib xyaw pem no ces yus thiaj li quaj ntsiag, thaum ntxias tsis ntsiag ntawd ces yus muaj kev xav pais deb deb ntau ntau lawm thiaj ntxias tsis ntsiag. Kuv tus kheej ces thaum ua nam txog tshav tu siab ntawd ces yus lub neej tseem yus quaj thiab. Ho thaum es quaj quaj nej ntxias tsis tau ntawd ces vim rau qhov tias tsis thaum lub sij hawm yus ntsib kev nyuaj siab yus quaj yeej tsis muaj ib tug neeg yuav los hais zoo li ntawd rau yus. ces muaj nej los hais zoo ces ho tu siab zog thiab. Yog kuj tu siab rau zoo siab dhau lawm ces nkawd zoo siab dhau ces neb quaj ib zaug thiab yom? Tu siab dhau ces neb quaj ib zaug thiab yom? Zoo siab dhau tsis tau muaj neeg los ua zoo li ntawd rau yus ces nws yog thawj tug los ua zoo ces yus zoo siab dhau ces yuav tsum xav kua muag tawm plaws li na. Kuj zoo thiab mas yog, yog zoo siab dhau quaj ib zaug, tu siab dhau quaj ib zaug, li yog los hais lus zoo rau yus ces quaj ib zaug no los. Yog mas, hais lus zoo rau qhov tias nyob nyob muaj ib tug neeg tias kuv hlub hlub koj, mus ua si kom koj kaj siab ntshe thaum ntawd ntshe yuav quaj ib zaug thiab. Yog thaum yus ntsib kiag tus neeg hlub hlub yus thiab lawv kev cia siab txhua yam ntawm lawv, lawv qhia siab dawb paug rau yus na yom, thiab lawv qhia yam tsis zais siab rau yus tag nrho na, txhua tsav txhua yam phem thiab zoo lawv muaj tswv kev nyiaj lawv qhia tag nrho rau nej ces yus ho tu siab ib zaug thiab ho quaj ib zaug thiab. Ho yog tau tus zais zais siab cem tuag nthi, yus nyob tsis muaj chaw li ces yus ho quaj ib zaug thiab. Yog ua li cas neb ho zoo li ntawd? Twb yog zoo siab tsim nyog yuav tsis quaj lawm, ua cas neb ho quaj? Qhov zoo siab uas quaj ntawd ces yog yus muab zoo siab dhau ib yam li thaum yus zoo siab dhau yus cheem tsis tau no nkaus yus zoo siab rau txoj kev tu siab yom, yus zoo siab rau qhov tias tsis tau muaj leej twg yuav los hais lus zoo zoo rau yus li, nws yog tus los hais rau yus ces ua rau yus zoo siab dhau li lawm ces yus thiaj li quaj. Zoo siab qhov tias loj hlob li no tsis tau muaj leej twg ua zoo rau yus, los yog zoo siab qhov tias zoo siab mus rau yam twg na? Zoo siab rau qhov tias yus loj hlob no yom, tsis muaj tus hlub yus los yog los hais lus zoo zoo rau yus ces nws yog thawj tug ces yus kuj hnov tau tias zoo siab dhau thiab zoo siab tshaj plaws, ua rau lawv tias zoo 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 siab txog es kua muag txias txev no yom. Ces kuj zoo siab npaum li ntawd ces thiaj li quaj tu siab thiab no yom, tu siab zoo siab sib xyaw pes dees na. Zoo siab tu siab, tu siab los kua muag los, zoo siab los kua muag los, peb Hmoob yeej muaj lub neej zoo li no na cov phooj ywg na. Zoo siab dhau lawm ces kua muag los ib zaug, tu siab dhau lawm ces kua muag los ib zaug. Ib yam li lawv tej na yom, nkauj nraug los yog niam txiv los yog yuav sib ncaim tiag tiag quaj ib zaug, thaum rov sib ntsib ncaim tau ntau xyoo rov sib ntsib kiag ho quaj ib zaug thiab, txaus tu siab dhau. Kuv kuj tsis paub thiab, vim rau qhov tias yus pom pom li ntawd thiab, ho peb ua tsawg zaj movie thiab tsawg zaj dab tsi los nkawd ob tug no quaj heev, tej zaum ntshe nkawd xav txog tej no ntag lauj. Nkawd xav txog qhov sib ntsib kiag xwb quaj kiag ib zaug, zoo siab dhau lawm quaj kiag ib zaug. Tab sis kuv tam sim no kuv muab xav tias tam sim no muaj koj es kuv thiaj zoo muaj hnub no thiab, thiaj muaj hnub no na kuv twb yuav quaj. Los koj xav txhob xav tsis ntau, yog xav ntau ces kawg quaj vim rau qhov tias kev xav ntawm yus na, yog yus xav txog kev lom zem, lawv twb piv txoj lus tias xav txog kev lom zem ces xav luag, xav kev txom nyem ces xav tuag. Ces yuav tsum tau xav kev lom zem tas li thiab thiaj muaj lub suab luag thiaj kaj siab. Ho yog niaj hnub nyob xav xwb ces kev txom nyem thiab kev tu siab, yam koj lub neej koj piav na yog, yog xav txog kev txom nyem, kev tu siab xwb ces tiam neej no kua muag yuav los tsis txawj tu thiab los tsis txawj tag li. Xyov hnub twg yus mam dim txoj kev lwj siab, kev txhov siab, kev nyuaj siab os. Tab sis mas xav txog qhov zoo, xav txog tias hnub no kuv tu siab, tag kis kuv yuav kaj siab, kuv yuav li cas kuv lub neej thiaj zoo, thiab kuv yuav li cas lawv thiaj ntshaw kuv no ces koj yuav tsis tu siab lawm. Ho koj los ib yam thiab, xav txog kev lom zem, kev zoo ntawm yus xwb ces yeej zoo lawm. Txhob xav kev tu siab, txhob xav txoj kev nyuaj, txhob xav txoj kev nyuaj tias yam li koj hais na, txhua tsav txhua yam yog lawv hu rau yus xwb, yus nyuaj nyuaj siab, txhob xav txog tej ntawd, xav txog kev lom zem. Peb ua lub neej nyob yog xav txog kiag tam sim ntawd yeej tsis tau tham thi tham nrai os, yuav tsum mas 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 tsis kho, mas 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 peem ntawm yus tus kheej mus mas yus thiaj yuav tau raws li yus lub siab xav. Txhob xav ntau yog txhob quaj yog. Yog xav txog yus lub neej ces yus yeej quaj, vim rau qhov tias pog movie no tej yam yeej raug raug yus lub neej, tej qhov kuj tsis raug thiab tej qhov kuj raug thiab. Txhua tsav txhua yam ces yuav tsum hloov raws lub caij lub nyoog. Tej zaum hnub no tu siab, xyoo no tu siab, tej lwm xyoo yus yuav zoo siab, yus yuav kaj siab thiab yus yuav zoo lawm. Txhob quaj, txhob xav dab tsi ntau lawm. Kab Ziag koj ne? Kuv tsis paub tias kuv xav tias xyov kuv puas tseem yuav muaj hnub no, tab sis kuj yog zoo ib qho qhov tias muaj koj pab thiab yog li kuv thiaj muaj hnub no thiab yus kuj tu siab rau yus tus kheej kawg. Txhob xav dab tsi ntau thiab tsis tau tu siab thiab. Peb tseem sib pab lawm yav tom ntej no ntau heev, yog peb nyob ua ke no mas peb tseem sib pab na. Es peb yeej yuav tsum ua ke no ua ke ntev os, tsis paub tias hnub twg tsam neb mus tsev neb ho muaj tus hlub hlub neb, neb ho kuv yuav mus yam no yam no no ces thaum ntawd yuav muaj tus los txhawb neb pab neb txhawb dej siab rau neb lawm ces tej zaum neb yuav mus thiab mus tau yam kaj kaj siab. Ua li ntawd na Kab Ziag, ua tsaug koj lub sij hawm thiab koj tseem los nrog kuv nyob no thiab, thiab koj los piav koj txoj kev tu siab kev qhia txog ntawm koj txoj kev ua movie. ua nyab yuam kev na. Vim rau qhov tias zaj movie no tu siab thiab ua rau mob siab heev. Yog tus tsis txawj saib no ces nws yuav tsis zoo saib, yog tus txawj saib txawj kawm no ces nws yuav los, nws yuav ua kev qhia ntawm yus lub neej tias yus mus dawm tsis zoo rau los. Li ntawd Kab Ziag, mam sib ntsib dua na. Ntxawm, ua tsaug rau koj lub sij hawm koj tseem los qhia koj lub neej, qhia koj txoj kev tu siab thiab. Vim rau qhov tias cov tib neeg nyob hauv YouTube, Facebook los yog hauv no yeej tsis tau paub koj li, nyuam qhuav paub vim koj nyuam qhuav tuaj nrog peb ua movie tsis ntev no xwb ces lawv tsis tau paub na. Ua tsaug koj lub sij hawm thiab. Kuv ntseeg koj yog ib tug neeg muaj kev tu siab ntau thiab. Hais txog kev tu siab ces tsis ntshaw leej twg li lawm los koj tseem ntshaw leej twg txoj kev tu siab ntxiv thiab? Txoj kev tu siab ces kuv tsis ntshaw li os, tab sis hnub no kuv mas kuv xav kom cov niam cov txiv, yog tias leej twg muaj ib tug ntxhais mus ua neej rov qab los los ho tsis txhob muab ntiab los yog tias tsis txhob cem cem thiab. Nws twb lwj siab txaus txaus lawm na yom, tsim nyog yus yuav hais zoo thiab yus yuav hlub nws thiab, yus tseem cem ntxiv thiab ces lawv haj yam tu siab thiab. Lub neej no tsis muaj leej twg yeej xav rov los tab sis mas kawg ua neej tsis kawg ne yom, rov qab los lawm xwb los lawv txhob hais thiab vim rau qhov tias peb ua tib neeg nyob yeej xav zoo tsis xav phem xav, lawv thiaj tias xav muaj tsis xav pluag, xav ciaj tsis xav tuag, xav noj tsis xav ua ne yom. Leej twg ho muaj tej nkauj tej muam los yog tej ntxhais mus ua neej tsis zoo rov qab los los thov kom cov niam cov txiv ho nkag siab hais tias tej zaum tsis yog nws xav xav los es ho cia nws los nrog nej nyob los nws twb xav tias tshuav nej ua lub chaw cog siav no xav yom, es ho cia nws nrog nej nyob tsis txhob, lub tsev twg los tsis pub nyob ces zoo ib yam kuv tsis paub mus cog siav rau qhov twg ces thaum kawg ces nyob rau ub rau no xwb. Tu tu lub siab tsis pom qab ua cas tsis pom qab muab piav rau leej twg li ces thiaj tuaj ua ib zaj movie qhia rau sawv daws saib. Zoo kawg lawm mas. Zoo kawg lawm. Ces ua li ntawd ntxawm ua tsaug koj lub sij hawm na. Li ntawd.